أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Альгьамдулиллагь, аявлу дин къардашларым, бугюн Шаъбан айны ахырынчы гюню. Бу гече, Аллагь буюрса, яссы намаздан сонг къылынажакъ таравигь намазлар. Тангала, иншааллагь, биринчи гюн Рамазан ай. Аллагьу Таала бу Рамазан айны бизге баракатлы этсин, я Аллагь. Бу Рамазан айны къадирин билген муъминлерден болмагъа Аллагь тавфикъ берсин магъа да ва сизге де. Ваъзабыз озокъда, къардашлар, Рамазан айны гьакъындан болажакъ. Аллагьу Таала сыйлы болгъан Къуран каламында айта: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. Гьей, иман салгъан муъминлер, деп Аллагьу Таала бизге айта. Сизге борч болду ораза тутмагъа, дей. Шо беш намаз, гьажи, башгъа ислам динни рукнулары борч болгъанда йимик, шо ораза да борч болду. Сюйсем тутаман, сюймесем тутмайман деп, бу сюннет тюгюл. Сизден алдынгъы умматлагъа болгъанда йимик, дей. Ай, ораза тутмакъ бизге бу Рамазан айда 30 гюн болгъан буса, бизден алдынгъы умматлагъа да оьзлени гюнлери болгъан, оьзлени вакътилери болгъан тутагъан. Себеби неге деп айта Аллагьу Таала: لعلكم تتقون. Сиз Аллагь Тааладан къоркъармы экен деп. Ай, ораза тутмакъ сени иманынгны артдырма тарыкъ шо айда. Амма сени иманынг артмай буса, гюнагьлагъа батгъан кюйде тура бусанг, шо оразангдан сагъа ач болмакъ тюгюл эсе, талмакъ, къавшалмакъ тюгюл эсе, дагъы зат болмажакъ. Она себеби, аслу себеби. Биз къылагъан намазлар да, бары да Аллагьу Таала буюргъан гьажгъа бармакълыгъынг да тюзетме тарыкъ, Аллагьу Тааладан къоркъмакълыгъынгны артдырма тарыкъ. والله يريد أن يتوب عليكم, дей. Аллагьу Таала сизге тавба этме сюе. Шулай сыйлы айлар берип, إن لربكم في أيام دهركم لنفحات ألا فتعرضوا لها, деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан. Сизин Есигиз Аллагьу Тааланы сизге бир рагьматны, баракатны, гечмекни къапуларын ачагъан гюнлер бар. Шо гюнлени гьайын этип къаршылагъыз деп айта. Бошуна оьтгермей. Гьар адамны да бир чомарт вакътиси бола, ачувланагъан вакътиси де бола. Аллагьу Тааланы айрыча бек чомарт болагъан айыдыр шо ай, оьзюгер гелме сюегенлеге. ويريد الذين يتبعون الشهوات, амма фасат ёлда, яман ёлда юрюйгенлер, олар сюе أن تميلوا ميلا عظيما, оьзлени яман ёлуна сиз де тюшген, деди. Аллагь сюе сизин женнетлеге алып бармагъа, талайлы яшавда яшатмагъа, къарангылыкъдан ярыкъгъа чыгъармагъа. Къардашлар, Рамазан ай ораза тутмакъны гьар бусурман адам, гьатта бусурман тюгюллер де биле, бусурманлар Рамазан ай ораза тутма тарыкъ экенин. Ким шо Рамазан ай ораза тутма тарыкъ тюгюл деп ким айтса, шо адам капир бола. Шо адам имандан тая деп айта. Шону йимик бола деп айта Баззазия деген китапдагъы уллу алим гиши: من أكل في شهر رمضان. Ким бусурманман деп айтагъан адам Рамазан айда ачыкъдан, адамлар гёреген кюйде, сюйсе сигарет тартсын, сюйсе ашасын, къаст этип шо ашаса, يؤمر بقتله, шо адамны шариат буюра оьлтюрмеге деп айта. Азмы бусурманлар ораза тутмайгъан? Шоланы оьлтюрмеге тийишли деп айта. Къардашлар, бу Аллагьу Таала салгъан борчлар енгил затлар тюгюл. Мен алда да бир эсгерген эдим. Авлакъда сени намаз къылмайгъан бусурман ёлдашынг бар буса, сени итинг де бар буса, охотагъа тарыкъ къоллайгъан итинг де бар буса, сени бирисине сувунг бар буса бермеге, яда итге, яда шу намаз къылмайгъан адамгъа. бирин къутгъарма тарыкъ буса, итни берип, итни къутгъар деп айта. Шо намаз къылмайгъан адам оьлсюн деп айта. Шондан итни абуру артыкъдыр дей. Шончакъы да шолай бола намаз къылмайгъан адам, шончакъы да шолай бола ораза тутмайгъан адам, бола-бола туруп. Шо итден де шо эсгик шо адам, шо оьзю оьзюгер билсин, мен бусурманман деп айтамыса. Гьатта ким гьажгъа барып бола туруп, гьажгъа барма къаст этмей оьлюп къалса, шо адам жугьут болуп яда христиан болуп оьлсюн деген. Шончакъы да къоркъуш бар Аллагьу Таала буюргъан борчланы, намаз болсун, ораза болсун, гьаж болсун, этмей къоймакъ. Шо адам этеген иши деп айта эрши. Шо гюндюз вакъти Рамазан айда ашайгъан, шо тюзете шо адам шону гьалал этегенин Рамазан ай ашамагъа. О саялы шо адам тавба этип, гьёкюндюм, гечдим, геч деп тилемеген сонг, шо адамны оьлтюре. وما كان الله ليضيع إيمانكم. Аллагьу Таала биревню иманын да зая этмей. Къылгъан намазларын да, оразаларын да оьзю оьзюгер къую къазмай туруп шулай. فقد قال صلى الله عليه وسلم, Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам айтгъан: من صام رمضان إيمانا واحتسابا. Ким Рамазан ай ораза тутса, Аллагьгъа герти кюйде юреги булан инанып, Аллагьны разилигин аламан, иман булан оьлме сюемен, женнетлеге гирме сюемен деп, этеген затында واحتسابا, бир Аллагь учун, гёземеллик этмей, яда диета болсун магъа деп, яда савлукъ учун деп этмей, бир Аллагь учун, Аллагьдан зувапны къаравуллап, غفر له ما تقدم من ذنبه. Муна шолай уллу савгъат айдыр Рамазан ай, оьзюню гетген гюнагьлары бары да гечилер дей. Гиччилери де ва уллулары да. Муна шулай тавба этип бажарса Рамазан айда. Амма гишини гьакълары бар буса, гишини малын алып, гишиге зулму этип, олардан гьалаллыкъ алмаса болмас. Рамазан айгъа етишмек уллу савгъат, къардашлар. Азмы биз гёз алдыбызда гёрюп турабыз, бир жума алда, 3 гюн алда, 15 гюн алда нече адамлар гетип тура бу Рамазан айгъа гелмей. Алдын бир гьадисде эсгерме де эсгере. Уьч адам болгъан, экиси Рамазан айда гелгинче оьлген, бириси Рамазан айдан сонг оьлген. Оланы гёрген заманда тюшюнде бириси уллу даражаларда болуп, Пайхаммар алайгьиссалату вассаламгъа айтгъан, Пайхаммар айтгъан: «Шосу артдагъы Рамазан ай ораза тутмадымы?» — деген. «Тутду», — деген. «Эки де адамгъа Рамазан айгъа етишме насип болмады», — деген. Шо Рамазан ай ораза тутгъан чагъы кёкню де, ерни де арасы чагъы шогъар даража къошулду деген. Шо Рамазан айгъа етишмек шончакъы да уллу савгъат. Шо намаз къылып, ораза тутуп, къадирин билсенг. Аллагьу Таала насип этсин, я Аллагь, бизге бу Рамазан айны ахырыны ерли, ахыр гюнлерин ерли гёрмеге. Дагъы да, дагъы да бу Рамазан айны кёп сыйлы баракатларын ала турмагъа. Сонг да, къардашлар, Бухари де риваят эте. «الصيام جنة», — деп Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан гьадис, ораза ай сакълавдур деген. Ай бир затдан сакъланма тарыкъсан. «فلا يرفث». Ораза тутгъан адам тарыкъсыз сёзню сёйлемесин. Гюнагь сёзню сёйлемесин, яман сёзлер айтамыса, шолардан барысындан да шу Рамазан айда сакъланма тарыкъ. Шу Аллагьу Таала береген уллу зувапланы алмакъ учун. Валлагьи, сизден биригиз де менден башлап айта болгъан буса, гюнюнге шунча манат акъча беремен, шу яман сёз сёйлемесенг деп, валлагьи, яман сёз чю недир? Авзубузну ачмас эдик. Шо гюн ба, сёйлемесек акъча боламыса, шунча акъча алайыкъ деп. Аллагьу Таала береген зуваплагъа етишеген зат бармы? Гьарам затдан, эрши затдан сакъланыгъыз деген. «وإن امرؤ قاتله أو شاتمه». Эгер сени бирев сёксе, яда сени булан бирев ябушамыса, «فليقل», сен айт: «إني صائم», мен оразаман деп. Эки керен айт дей: «إني صائم», мен оразаман деп. Огъар сёз къайтарма, ону булан эришме. Неге? Огъар гючюнг чатмайгъангъа тюгюл. Сен шо себепли шо Аллагьу Таала береген уллу зуваплардан магьрюм къалма сюймейсен сав йыл къарагъан Рамазан айындан. Ким сюе гьажгъа баргъан заманда ябушуп, Гьажисини маънасы да я. Мунчагъа шундан гьажгъа ерли ёл баргъанман, харж чыгъаргъанман, шу гьажым бузулмасын деп, шонда бусурман адам сакълана. Нечик болар, сав йыл къаравуллагъан Рамазан айынгны гелип бир тарыкъсыз адам, имансыз адам оразангны бузамыса? والذي نفسي بيده, мен ант этемен мени Аллагьым булан, дей. لخلوف فم الصائم, ораза тутгъан адамны авзундагъы татыв алышынмакъ, أطيب عند الله من ريح المسك. Нечакъы арив ийис бар буса да, шолардан барысындан аривдюр, дей. Ай, шо таза авзунгну нас сёзлеге къоллама, дей. Таза сув ичеген кружканы канализациядай наслагъа къоллаймысан, шолай къоллама Аллагь берген таза авзунгну, айрокъда ораза тутгъан авзунгну яман сёзлеге. يترك طعامه وشرابه وشهوته من أجلي, дей Аллагьу Таала. Ол къулум мени ашын къоя, сувну къоя, оьзюню шагьватларын къоя деп айта. Шагьват недир? Адамны нафси сюеген затлар барысы да. Бир Аллагь учун деп къоя деп айта Аллагьу Таала. الصيام لي, шоланы шо къойгъан саялы, ораза меники ва ону жазасын мен беремен деп айта. Гьар ким оьзюню гючюне гёре жазасын берер. Аллагьны гючюне етишеген гюч бармы? Аллагьу Таала муну жаза берип болагъан гьеч зат бармы? والحسنة بعشر أمثالها. Бир яхшылыкъ этсе, 10 къабат этип артыкъ беремен деп айта Аллагьу Таала. 700 керенге ерли артыкъ, артгъынчагъа. Гьар кимни ниятына, гьалына гёре. Шолай сыйлы айдыр Рамазан ай ораза тутмакъ, къардашлар. إذا دخل رمضان, гьадислерде айта, дагъы токъташгъан кёп гьадислер бар ки, Рамазан ай гелген заманда فتحت أبواب الرحمة, Аллагьу Тааланы рагьмуланы къапулары ачыла, وغلقت أبواب جهنم, жагьаннамны бары да къапулары ябыла, وسلسلت الشياطين, шайтанлар да бугъавлана деп айта, байлана деп айта. Шолай, къардашлар, муна ахыратгъа барагъангъа ёллар ачылгъан. Эгер сизге айтса, бары да таможнялар ачылгъан, милициялар да тайгъан, бир зат да ёкъ, савдюгер этигиз десе, валлагьи, бар халкъ чабажакъ эди ондан, мундан товар гелтирме, къазанмагъа. Шу дюньясына болсун учун. Аллагьу Таала айта тура, бары зат, сагъа мешать этеген затлар, шайтан болсун, жин болсун, инсан болсун, нафсинг болсун, бары да ачылгъан. Аллагьу Таала сагъа тавфикъ бере. Амма сен бираз къаст этсенг бола. Амма къаст этмей, шо нафсинг уьйренген кюйде, лагазай кюйде турсанг, шо кюйде ерингде къалажакъсан. وسارعوا, Аллагьу Таала айта, сиз алгъасагъыз, إلى مغفرة من ربكم, Аллагьу Тааланы гечмекни алмагъа деп айта, Аллагьу Тааладан. Аллагьу Тааланы разилигин алмагъа деп айта. Алгъасайбызмы, къардашлар? Сююнебизми Рамазан ай гелмекден? Валлагьи, бир-бир адамлар Рамазан ай гелегенине къыйнала. Шолагъа Рамазан ай гелгинче уллу шонча гюнагь къазана шолар. Муъмин адам Рамазан ай гелгинче сююнсе, шо Рамазан айда къазанагъан чакъы затны башындан башлап къазанар. Бириси тайпа башындан башлап гюнагьлар алар. О саялы Рамазан ай, бу гече ай гёрюнме герекли ай. О саялы ахшам болгъан заманда сюннет бола бусурман адамгъа «Аллагьу акбар» деп айтмагъа. Муна дуасы, къардашлар. Гьар затны башы Аллагьу Таалагъа тилемек булан, дуа этмек булан Аллагь тавфикъ бере. «Аллагьу акбар» деп айтып, сонг: «اللهم, Есим Аллагь, أهله علينا باليمن والإيمان والسلامة والإسلام. ربي وربك الله». Муна шу дуаны айтмагъа сюннет бола. Маънасы: «Я Аллагь, шу айны, Рамазан айны баракатлы эт бизге. Иман булан, гьар бир яман затдан саламат турмагъа, ислам булан яшамагъа шу айда Аллагьу Таала бизге насип эт», — деп, муна шулай дуа этме тарыкъ. فقد روى الترمذي عن طلحة بن عبيد الله رضي الله تعالى عنه صلى الله عليه وسلم, Пайхаммар айтды деп айта. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам шолай айта эди деп айта. Пайхаммарыбыз алайгьиссалату вассалам Аллагьгъа даим тилеп тура буса, шонча асил къылыкълы, ибадаты гючлю, биз зайып адамлар нечик шолай тилемей, шулай затланы гьайын этмей болабыз? Мени де есим, сени де есинг Аллагь», — деп шулай айгъа къарап айта болгъан арты булан. Али асгьаба радияллагьу ангьу айта болгъан: Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп: «Сен шу айны гёрген заманда, Рамазан айны айын, сен айт уьч керен: Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, Аллагьу акбар, ай, Аллагь уллу», — деп. Бирдагъы дуа. Сонг айт деген: «Алгьамдулиллагьиллази халакъани ва халакъак». Аллагьгъа гьар макътав болсун, мени яратгъан ва сени яратгъан деп айгъа къарап. «Ва къаддара лака маназила», сагъа кёклерде ерлер этген. «Ва жаалака аятан лил аламин», сени аламгъа бир аламат этген, оьзю булан тюзленеген, айланы билеген, ёлланы билеген. Ким шолай айтса деген, не болар? «Юбагьиллагьу бикал малаика», — деген Али асгьабагъа. Аллагьу Таала сени гёрсетип, малайиклерине айтар деген. Сени де ва мени де ким шолай айтса, янгыз Али асгьабагъа тюгюл, ва якъулу, айтар: «Я малаикати, гьей мени малайиклерим, ишгьаду анни къад аътакъту гьазал абда минан нар». Сиз шагьат болугъуз, шу мени къулумну мен жагьаннамдан азат этдим деп айтар, Рамазан ай гелгинче де, къардашлар. Муна шулай сююнегенлеге. Амма къыйналагъанлагъа не айтар? Сиз шагьат болугъуз, мен шуну жагьаннамгъа гийирермен деп айтажакъ, къардашлар. О саялы айтмагъа тийишли дагъы да гьадисде бир дагъы риваят. Къайсын охусагъыз да, къардашлар, Аллагьу акбар деп айта Муснад Агьмадда. Гёргенде айтыгъыз: «Аллагь уллу». Ай, Аллагь уллу не затдан? Ай, мени нафсимден эринчек. Аллагь магъа тавфикъ берген. Аллагь уллу, бары да мен сюеген затлар, гьарам затлардан, шолардан гери уруп болагъан. Аллагь уллу бар затдан, оьзюн алгъа салма тийишли, дюньяны, малы, матагьындан. Алгьамдулиллагь. Аллагьгъа гьар макътав болсун, мени бусурман этген, магъа бу Рамазан айгъа етишме насип этген, магъа савлукъ берген. Ла гьавла ва ла къуввата илла биллагь. Гюч де, къуват да ёкъ яхшы затлар этмеге, яманларындан сакъланмагъа, илла биллагь, Аллагь булан тюгюл эсе. Аллагьумма, есим Аллагь, инни асъалука, мен сенден тилеймен, хайра гьаза шагьри, шу айда яхшылыкъларын дей. Шу айны яхшылыкъларын, ва аузу бика мин шаррил къадари, есим Аллагь, сени булан сакъ боламан яман къадардан, ай, балагьлардан, иманынг тая алмакъдан, ва мин суил гьашри, къыямат гюн яман гьалда жыйылмакъдан сени алдынга, имансыз, зайыпланы янында. Шолай дуалар этмеге уьйретген, къардашлар. Имам Субки айта, сюннет бола Рамазан ай биринчи гюнюнде охумагъа Табаракны деп айта. Вал гьикмату, Табаракны охумакъда не маъна бар, къардашлар? Барыгъыз да билесиз, Ясин, Табарак, Амма деп. Шу Табаракны охумакъ оьзюнде 30 аят бар деп айта. Табаракны ичинде 30 аят бар. Гьар аятын умут деп айта. Гьар аят себепли савлай ай Аллагьу Таала шону гюнагьлардан сакъламагъа деп айта. Шолай Табарак сурат деп айта, къабур азапдан къутгъарагъан суратдыр, къардашлар. Къуран охуп болмай бусагъыз нечик де, гьар гече Табаракны сама охума къаст этигиз. Дагъы болмаса, таравигь намазлардан сонг къарасагъыз, кёбюсю межитлерде охуй шу Табаракны. Охуп билмей бусагъыз, тынглагъыз, къардашлар. Оьзюгюзню Аллагьны каламына тынгламакъдан магьрюм къоймагъыз. Къыр эшеклер йимик къачып гетмегиз, къардашлар. Межитде токътагъыз Аллагь учун. Рамазан ай межитлерде токътайгъан айдыр. Рамазан ай Къуран охуйгъан айдыр, къардашлар. Она бугъар далил, къардашлар, Ибну Аббас радияллагьу таала ангьума айта, бир керен бир гишиге асгьаба айта: «Ала утгьифука би гьадисин тафрагьу бигьа?» Мен сени сююндюрмейимми, дей. Мен сени шат этмейимми, дей. Гёресиз, бусурманлар, къардашларым, асгьабалар не затдан шат бола болгъан. Къала: «Бала, шат эт, не зат бар, не затдан, не зат булан сююндюресен?» — деген. «Гьей Аба Аббас, рагьимакаллагь, сагъа Аллагьны рагьмусу болгъур, не зат булан сююндюресен?» — деген. Къала, айтгъан: «Икъра, сен оху, Табаракаллази биядигьил мулку деген суратны ахырына ерли оху», — деген. 5 минут лап кёп гетсе, къардашлар, шогъар. Ёлгъа чыкъсанг, ярым сагьатынг да, бир сагьатынг да гете хабарлай туруп. 5 минут онда олтурма сени шайтанынг къоймай. О саялы нафсингны шу Рамазан айда сабурлукъгъа уьйрет. Шу ораза тутуп, ашдан нечик сакъланасан? Яшларынга уьйрет шу Табаракны. Кимге боламсан да уьйрет, فإنها, деп айта Ибну Аббас, шо Табарак, шодур къутгъарагъан къабур азапдан, жагьаннамны азабындан, шодур والمجادلة, эришеген деп айта. Сен сали Аллагьны алдында, сен жагьаннамгъа тийишли болсанг да, я Аллагь деп айтажакъ дей. Аллагьгъа ёлукъгъанда, шу адам Табаракны охуй эди, шуну гийирме гьари жагьаннамгъа деп айтып. Шону агьлуларындан этсин мени де ва сизин де, я Аллагь. Ибну Масъуд дагъы да гьадисде айта, шу Табарак деген сурат шодур къабур азапдан гери урагъан деген. Къабургъа гирген заманда, баш янына гелген заманда, азап гелме сюйгенде, огъар айтар дей: «Ёкъ сизге, магъа, муна бу адамгъа багъып ёл. Бу адам Табаракны гёгюнден биле», — деп айтар. Аякъларындан гелме сюйген заманда айтар дей: «Сагъа мундан гелме ёл ёкъ. Бу Табаракны охуй эди», — деп, шолай сакълав болур деп айта. Она, къардашлар, гьар затны багьасын билмесек, шо затны алма билмейбиз, къардашлар. Бир ерге савдюгерге барсанг да, шону багьасына къарайсан, юртдагъы багьасына да къарайсан, биздеги багьасына да къарайсан. Шо бизде бек багьа буса, шону алма сюесен, къардашлар. Муна гьана ахыратда багьасы бар затлар, шуланы алмагъа, шогъар ошагъан башгъа затны алмагъа да магъа да, сизге де Аллагь тавфикъ берсин, я Аллагь. Сонг да, къардашлар, Рамазан ай гелген заманда шайх Шамсуддин Мугьаммад Сафири айта, тийишли бола бирев-биревню къутламагъа, баракатлы ай болсун деп айта. Нечик адамны къутлайсан, гьаждан гелген адамны, яш тувгъан адамны, уьйлер алгъан адамны, гьарисини оьзюню тийишли кюйде къутлайгъан кюю бар, шолай къутламагъа тийишли бола деп айта. Аллама Суюти эсгере, рагьимагьуллагь, оьзюню «Аль-Гьави лиль Фатава» деген китапда, гьар шулай сыйлы ишде къутламагъа тийишли бола деп айта. Сюннет булай. Амма гьарам ишлерде ким къутласа, бирев гьарам зат этген заманда, шо гьарам да бола, къардашлар. Гьарам затны этегенлени къутлайгъанлар бола, къардашлар. Биревге яхшы сагьат болду деймисен, шо гебин къыйгъаны яхшы сагьатда болсун деп айтма тарыкъсан. Амма шо тоюнг, гьарам кюйде этген тоюнг гьарам болсун, шо яхшы болсун десенг, берекет берсин десенг, не бола? Олай тойлар дагъы да кёп болсун деген бола. Ким яман затны болгъанны сюйсе, шо оьзю де шо ортакъчы болур деп айта, шо яман затгъа. Абдуллагь бин Умар эсгере, Аллагь рази болгъур экисине де, Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп: «ما من يوم إلا وملك يهتف في المقابر». Гьеч гюн ёкъдур, малайик айтып тюгюл эсе, къабурларда къычырып тюгюл эсе: «فينادي يا أهل القبور». «Гьей, къабур агьлулар», — деп къабур агьлулагъа айта дей. «من تحسدون اليوم؟» Сиз бугюн кимни гюнлейсиз? Кимге тамагьыгъыз чыгъа? «فيجيبونه». Къабурдагъы оьлген адамлар жавап бере. Мени де ва сизин де аталарыгъыз, аналарыгъыз, къызардашларыгъыз не деп жавап бере? Кимни гюнлейбиз деп жавап бере? Арив уллу уьйлери барланы, тюкенлери барланы, яшлары барланы кимни гюнлей экен? Къарагъыз жавабына. «نحسد أهل المساجد في مساجدهم». Биз гюнлейбиз межитни агьлуларын, межитге барагъан, межитге олтуруп болагъан, Аллагьгъа сужда этип намаз къылып болагъан. «يصلون ولا نقدر أن نصلي». Намаз къыла, биз намаз къылып болмайбыз. «ويصومون ولا نقدر أن نصوم». Олар ораза тута, биз ораза тутуп болмайбыз. «ويتصدقون ولا نقدر أن نتصدق». Олар садагъа эте, биз садагъа этип болмайбыз. «ويذكرون», олар Аллагьны эсгерип зикру эте, биз этип болмайбыз. «فيندمون على ما مضى من زمانهم». Оьзлени гетген заманларына пашман болур. «حيث لا ينفع الندم». Ол гюн пашманлыкъ пайда бермейген гюн. Къардашлар, шо гюн биз де шо пашман болагъанлардан болма сюймей бусакъ, биз бугюн эсгерейик, бугюн бар бизин алдыбызда онгайлыкъ, къардашлар. Шолай гьар гюн биревню бир къыйыны болгъан буса яшавда, сен шону гьар эсгерген чакъы шо адамгъа къыйын болуп тура. Шо дюньяда яман тургъанлар гьар гюн шу затны эшитип, гюнден-гюн къыйналып туражакъ. Дюньяда эки ракаат намаз къылма кюй буса эди деп айтажакъ дей. Дюньяны малына алышдырмажакъ бир Аллагьгъа эки ракаат намаз къылмакъгъа. Шончакъы да шонда баргъанына билежек. Бу дюньяда бизге Аллагь берген межитлени, сыйлы айланы, намазланы къадирин. Шолай бизге геч болгъанлардан болмайыкъ, къардашлар. Кёп гьадислер бар, къардашлар. Мен бирисин айтайым. Къыямат гюн болагъан затны. Рамазан айны къадирин билмегенлеге. ما روي في نزهة الأبصار عن النبي صلى الله عليه وسلم قال. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды деп айта. سمعت جبريل يقول. Мен Жабрайыл малайикни эшитдим айта туруп. يؤتى بشاب يوم القيامة باكيا حزينا. Къыямат гюн гелтирежек бир жагьил уланны йылай туруп, пашман кюйде бек. والملائكة تسوقه بمقامع من حديد من نار. Аллагьны малайиклери ол адамны, ол жагьил яшны гьайдажакъ. Гьайванланы, малланы гьайдайгъанда йимик. Темир, жагьаннамны отундан яллайгъан дубинкалар булан гьайдажакъ деп айта. وهو يقول, ол жагьил яш айтажакъ: الأمان، الأمان، ألف سنة ولا أمان له. Магъа бир къутгъарылмакъ, магъа бир къутгъарылмакъ деп 1000 йыл айтар деп айта. Шо 1000 йыл гьайдап туражакъ о якъгъа да, бу якъгъа да. ولا أمان له, ол жагьил яшгъа къутгъарылмакъ болмажакъ деген. Нечик болажакъ, къардашлар? Жагьил уланлагъа булай боламса, Аллагьу Таала оьзлеге узакъ оьмюр де берип, башына акъ да гирип, тюрлю-тюрлю аврувлар да бергенде, дагъы да бек гюнагьлар этип турагъан адамланы кюю нечик болажакъ? Нече минг йыл гьайдалажакъ экен, Аллагь сакъласын, къардашлар. ثم يساق, сонг дагъы да ону гьайдар. فيوقف بين يدي الله. 1000 йыллар шолай гьайдагъан сонг, Аллагьны алдына алып барып токътажакъ. فيأمر الله تعالى ملائكة العذاب. Аллагьу Таала азапны малайиклерине буюражакъ. تسحبه على وجهه إلى النار. Шону жагьаннамгъа бетинден сюйреп алып бара туруп. قلت, мен айтдым дей: يا جبريل, гьей Жабрайыл, من هو, кимни гьакъындан айтасан? Кимдир о жагьил яш? Не этген о? Адамлар оьлтюргенми? Не этген о жагьил яш? Аллагьгъа инанмагъанмы? قال: شاب من أمتك. Инангъан Аллагьгъа да, пайхаммар, сени умматынгдагъы жагьил яшдыр шо, бусурманман деп айтагъан. قلت, мен айтдым: وما ذنبه, недир дагъы ону гюнагьы деп айт. قال, айтды дей Жабрайыл: أدرك رمضان فعصى الله تعالى فيه ولم يتب. Рамазан айгъа етишген эди шу, Аллагьу Таала оьзюне рагьмат этип. Шу Рамазан айны къадирин билмей, шу Рамазан айда да гюнагьлар этди ва тавба этмеген кюйде оьлдю деп айта. Къардашлар, гюнагьлар этербиз, амма тавба этмеге бизге насип болармы экен? О саялы, къардашлар, бизин шолай Аллагьу Таала тутуп хапарсыздан жаныбызны алгъынчагъа тавба этейик, къардашлар. Бирибиз де билмейбиз. Бугюн барбыз, тангала ёкъбуз. ولم يستغفر الله تعالى. Бу жагьил яш Аллагьдан гечмекни тилемеди деп айта. Шо кюйде оьлюп къалды. كي يغفر له, Аллагь гечсин учун деп айта. Ай, Аллагьдан тилеген буса, мюгьлет болгъан буса, Аллагьу Таала оьзюнден гечер эди. فأخذه الله عز وجل بغتة. Аллагь муну хапарсыз кюйде алып къойду деп айта. Аллагьу Таала тутса, къардашлар, йибермей. О саялы, къардашлар, этейик намазларыбызны, оразаларыбызны таза Аллагь учун. Эс тапмагъа заман болду магъа да ва сизге де. Аллагьу Таала айтажакъ къыямат гюн оьзюню муъмин къулларына: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. كلوا واشربوا هنيئا بما أسلفتم في الأيام الخالية. Гьали ашагъыз, гьали ичигиз, не зат сюесиз деп айта. Енгил кюйде, татли кюйде, берекетли кюйде, ашагъанда къавшалмайсан, талмайсан, тоймайсан. Шу къаркъаранг ашагъан чакъы ял болуп леззет алып турасан, тыгъылмайсан. Шу гетген гюнлеригизде этген арив ибадатларыгъыз Аллагьны разилигин алгъан саялы деп айта. Магъа да Аллагь тавфикъ берсин ва сизге де берсин Аллагьны разилигин алмагъа. Гележек гьалларыбызны, меникин де ва сизинкин де, гетген йылларыбыздан яхшы этсин, я архамар рахимин. Сонг да, къардашлар, Рамазан айда барыгъыз да билесиз, эшитме де эшитгенсиз, нечик ораза тутма тарыкъ. Ораза тутгъан адам янгыз ашын къурсакъдан сакълайгъанда йимик, Шо тилин де гьарам затлардан сакълама тарыкъ. Къулакъларын гишини артындан сёйлемекге, тынгламакъдан да сёйлегенлиги, ва шолай музыкалагъа тынгламакъдан да, гёзлерин гьарам затгъа къарамакъдан да, санлары булан яман затгъа юрюмекден де, гьарам савдюгер этип къоймакъдан да, муна шулардан сакъланмасакъ, шулардан сакъланмасакъ, бизин оразабыздан гьеч пайда ёкъ, къардашлар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисде айта: «من لم يدع قول الزور والعمل به». Ким яман гюнагь ишлени, эрши ишлени этмекни къоймаса, «فليس لله حاجة», Аллагьу Тааланы гьажаты ёкъ о адам ашын да, сувун да къоймакъдан, деп айта. «كم من صائم», нечесе ораза тутгъан адам бар, оьзюню ораза тутмакълыгъындан ачлыкъда, талмакълыкъда, къавшакълыкъда болса тюгюл эсе деген. О саялы, къардашлар, барыбыз да билебиз, барын да эсгере турмасакъ да, не зат гюнагь, не зат гюнагь тюгюл экенин. Сонг да, къардашлар, ораза ачагъан затларын да гьайын этигиз. Не затлар булан ораза ачыла, не затлар этсе ораза бузула. Уллу зат, къардашлар, багьалы зат. Шо багьалы затны нечик бек гьайын эте бусагъыз, шо бузулуп къалмасын деп, шо Рамазан айдан уллу багьалы, сыйлы зат ёкъ, къардашлар. Шону да гьайын этигиз. والحمد لله رب العالمين. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. هديت قلبي شكرا، نورت دربي شكرا، شكرا يا رب.